Bona tete na bona yeye ndedi nzolo na musango babe dongo lasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Petro nya boso bepasi betanu mwemba samba na dimalanga mo esele biso dilonge loba langu. Loba langu tete na menum sete waseniese ginyango ewekino moina dolo ngada lobane mote mwaimwa mwese tombanye biyamu eweketa memase elongi lobalangu webondene eweketa emase elongi lobalangu webondene ewebondene odigiandande di masisi anombasani di mongo embe biso ne yalango odinala Yesu Kristo. Amen. Petro nya boso bepasi betanu mwemba samba utendetila bena bambelemo mutaka mwanyu mwese ebanja a mombwe ya binyo. Amen. Bandolo o Kristo mutaka etitibu na moto abe longe esibe mutaka etiti peto lambo di bobse nyolo na moto abiye obambele tete mutaka mwao nde na mwese ebanja kana di beno mambo di mapulano obene di mapulano ojalia di mapulano okusa kana nyonga supo nde wo yono ndi biana dongo di peti kana wase momene esi masipsano mulema nika pende mitaka masu misambino ti kepenye o moto asunya tete nyena o njiba mbolo milema mimadila esoka esonde na nje nawele bambele tete mtakama mese e soka yende buka tena momene tete nde abembala mdongo di peti mpulima mese pe mibendo miende mao tena nokwe ube nje na apudi nona nawele be oniponda akasa nombanika muna tete muna yeye dibambele mo mitaka masu mese dibambele momo ebanja monde ali dibwanga dibambele momo ebanja mo makata mao madungame monde akwadina yana mba abinyo bese bawoli na babambe miu na midili nde na mabola binyo wumse jali na mo jali na mo makaki mao membale nguda ope ipakapakan odinala Yesu Kristo. Amen. Tete nasengi yalango bakwalisa nembana na bambele owa mtakama mmese liemba bolanika liemba bolanika nana lakisane owa onyola juki ya longo la kengenge mambo ma mese na bia longo la njene etengeno yola mtonjika ponda liemba bambele wa mtakama mese Na njé na yémbá nyɔ́ŋgi e ɓɛ́ njé ndé njé na e mawéyɛ́ mbá tunguya na wá liyɛ́mbá ɓambɛlɛ ówá mtaka má mɛ́sɛ̄. Masɔ́smɛ́ wá ónyólá mkúsa na ɓána ɓá nyué, ónyólá ɓato ɓé ɓóɓa, ónyólá ɓaɓóedi. Ya sáŋgó, wɔ́ŋgɛlɛ ɓá ɓí na ɓá tshaka ɓɛ́ ɓá ɓá msɔ́lɔ́ki, na ɓá mayaŋga ɓɛ́, ó sé ɓe eɓaɓɔ́ njé na eɓaɓɔ́ msɛ̂. Liyɛ́ ɓaɓɔ́ ó kambálɛ ó ɓambɛlɛ owá mtaka mábú mɛ́sɛ̄, ombwa mambóa má sú, ómbwe pɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ. Ee, ombwá mambóa má sú, ómbwe pɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ. Tɛ́ medi ɓéná mambóa má masɔ́ɓɛ́nɔ́, tɛ́ medi ɓéná mwembá mɔ́ŋgɔ mú masɔ́ɓɛ́nɔ́. A ɓéá ɓána ɓɔ́ŋgɔ, ó bíá ó ɓambɛlɛ ówá míta mábú mɛ́sɛ̄, ndé wá o makɛ́njísɛ́ ɓaɓɔ́ wa nú mō mbweyɛ́ ɓaɓɔ́, ó dína lá Kristo Yésu saŋgó. Telɛ́ wíndá mɔ́ í mɔ́ ní a ɓon mbunyá, á wá nyáŋgum, ónyólá eduɓá dína lá múnáŋgɔ Kristo Yesu musúŋgedi asú. Amen.